Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián ekkán mui zasé, añára Rohingyar media dóilla, añára Abul Kasim báiyor zasé. Kingdomor media ya, yián Facebook tuille de ehón ebbe. Ere añárar bái namaz forai giyé Saudi Arobottí. Íbar boyos hodún loi media mazé tuille. Ere atin zasé mane RSO tazaiba ekkán diyé. Híya bade Háfez Ataullah sábore diyé. Hamasore diyé. Tóile e ziníssánor uore ehón sual foida ódde. Media wala maincé iín gorí fare né? Añí fusár loidde onoráre, beggúnore. Media wala maincé iín gorí fare né? Hoit fare Abul Kasim bái tará gorí fari, dudda añí di. Tóile añí gorí fari dóile iínor maána de motolob ki aiyé de iínor bañdí di faron sa. Iínor situation ki óibo de? Iínor bañdí faron sa. Iín hoddúrot zai, hoddúrot foóñsi, wafes, añárálla ki óibo de, ade no óibo de, iínor bañdí faron sa. Buijjó né? Eddúr udda foóñsiyó goi de héng ói tákile tuáñra, macállah. Onorár media sala de, media bana de, media mazé hoó. Onorár fáisala onorá goró. Mottí de ar hoó no forer. Beci mui demak ola no, mui siyasot ola no, elomdar no. Beci demakdar, siyasotdar, zeddúr no heddúr hañ maille, zeddúr no heddúr hañ no mari adde zeddúr foóñsi faille, zeddúr no zai adde heddúr giyé buli hoile, iínor uore beci fáisala loi faron sa. Mui mor fúañijja bái, Abul Kasim bái, iín beci golot bái. Iín beci golot. Otirikto golot, duniyar mazé nái de endilla golot. Buijjó né? Otirikto duniyar mazé nái de endilla golot be. Iín honó sóc somoj Rohingyar loi, añárar loi, iín honó tutule no miyar. Tuñí support goró. Tuñí toskara goró tuáñr media. Añárar koum, añárar zatiye support goró. Iín alok fáisala Filistinoré, Gazaré. Óine? Aziya tuáñttí, tuñí hoi faro né, tuáñttí ki asé? Tuñí iín duniya uore asé, boro boro dec ókkol hámuse, media ókkol hámuse bori. Nizam mari bori. Tuáñttí ki asé? Tuñí ki bitu ana, ki ostoro ola, tuñí ki tagot ola, tuñí ki zobin ola, tuñí ki media ola? Tuñí ekkán media uggwá banai adde zodi tuñí iín goró de óile, iín beci báfa no forer ehón? Otirikto báfa no forer? Iín zetarár gurufór mazé asé, Abul Kasim báiyoré ekkána gorí buzái do, fúnile fúno, no fúnile nái. Tuáñrar fáisala tuáñra goró ehón. Buijjó né? Tuáñrar fáisala tuáñra goró goi. Iínor history ki óibo diya? Ótoba iín loi añára taluk no gorér, iín loi. Tutule no gorér taluk. Buijjó né? Iín fát alok. Duniyar mazé Hamasore support gorér de, ítara Hamasore support gorér, añára gorí. No gorér de no. Dilottí goró. Protest gorér hár duniyar mazé Filistinoré. Protest gorér, honó osubida nái. Lekin social mediar mazé, mediar mazé tuli iín no goró. Mui tuáñrare uáñgor modde no, iín tuille de. Tuñí support no goró uáñgor modde no. Beci dhoóñr ekkán golot, siyasi mosola loi, social mosola loi, añárar mamela loi. Iín buzá foribó beca beci duniyait. Boro boro dec ókkol nizam. Duniyar mazé soler de hár goti, hár goti iín loi. Afsus, duniyar uore afsus. Dhoóñr dhoóñr afsus. Eñkken gorór mui kessú de hoi no fari, ki tuwódde, ki soódde, hoddúrot foóñsodde, hoddúrot zoódde tuñí. Hoddúrot hañ marodde. Honnán báfi farodde. Tuñí kessú hotábattára hoó, midiyar mazé aró tuáñrar beggúnore sapot goré, koume sapot goré. Hók hotá hoó de yíanor zoriya. Iín noóto, iín situécon noóto. Iín loi no hárotto. Iín loi dúrot foóñsi no fari. Asé. E video mazé hoódde, beci cúni za hotá hoiyé, maiya hoiyé. Beggín buzái dile de lamba ói zaibo, mosto surot buzái do. Zibá fous dehór hane hane hotá hoór, híba Israilor fous. Híte Gazar military Hamasor mujahidor átor mazé kobza. Kobza gorónor baade ítare buagóra raikké, yían ítattí hotá fusár lodde, yáto Filistinor fóuj ókkol hañder. Ítar hotá fúni. Híte yó hañder, híte hoódde ki, hítare Filistinottí eri di félaibo, tui Israilot zagói, héen hoi. Híte hoódde ki, mui Israilot zonor baade, mui Israilot no tákim, Filistinottí zonor baade. Mui honó kunar mazé zai tákim boi. Mui Israilot cúri dim, Filistinot cúri dim. Filistinot eri di félim, Israilot eri di félim. Kiyólla ite hoi fare hoódde. Ite hár insán ókkolore, Israile zade mani hár insán ókkolore zade mani training diya de fóuj bana. Toi na? Tóile ite hoi fare de ite uggwá fóuj. Ite hoi fare de ki Israilottí zomin nai de, document nai de, meri nai de, dec nai de yían. Ite saf saf gorí hoi fare. Hoi faranor baade yó tóile Israile ki goré? Tagot asé, tagot dahá duniyaire, bum ókkol mare, Filistinor koum ókkol hámica zade bum ókkol mari gura fuain, gura bura building beggín báñgi de bolla mari mari, bout tarikor mazé asé, duniyar mazé asé, híndilla asé, Israile asé, bum mari mari, manúic mari diya, yían zane de bana, ar kessú no zane. Sirif manúic mari diya yían zane de. Aziya endilla ekkán muka óiye, ze mukar zoriya asé duniyaiye, te ekkán sabut ór. Sabut yían de, yían óilde ki, yar agottí Israile sirif bum mari mari Filistinor mazé ze manúic ín maijjé, e manúic ín ekkán duniyai dekér, duniyai tarikor mazé uri táikke ar duniyai tarikor mazé asé. Aziya bana Hamase hamla goijjé buli no. Tóile aziya Israilottí fóuj ibáir hotá mozin Israilottí yían sabut ódde ki, Israil zindi aiccé hér zaga uri diya. Israilottí kessú nai. Tóile Israilottí sirif ekkán ciz asé, tagot banaiye, tagot banai banai, gór duar báñgi don, building báñgi don, manúic ókkol maron, haron maron. Aziya Filistinor hodún koum mari félaiye, yían duniyar tarikor mazé honodin no foraibo. Yá yó fóuj ibáye, yían tarikor mazé uiththé de ki, ite hoi fare de ki, Israilottí zomin nai de yían, dec nai de yían. Tóile Israil zindi aiccé, híndi zaga foribo de yían. Midiyattí Abul Kasim bái, e zinis lama félo. Mui tuáñttú hát zur gorí maf sam. Fót dóri maf sam bái. Inor kahani beci lamba, no hoi, mui ekkán gorí hoiyóm ere. Tarfore tuáñttú guccá óile aái fare, mui tarfore hoómot e zinis san tuñí social mediattú lama félo. Tuáñttú hát zur gorí maf sam. Fúnile fúno, no fúnile yían tuáñr zimma bái. Buzó né? Allar waste. Tui hotá yíanoré amottú tái gorí oinno zinis liyar de, tui buzáite noóile tui hotá yíanoré ar hodún siddo. Osubida nai. Iín lama félo. Mui tuáñttú fót dóri maf sam ebbe. Meherbani gorí mor fuañijja bái, nojuwan bái, youth bái, ekkán gorí midiyattú iín lama félo. Iín bái sorile bani foijjé mane zabo. Duk lager bái ena. Beci bái añára honó midiyar mazé honó tulibo né buli mana gora no za. Lekin endilla gorédde óile halot beci nazuk óibo. Zeddúr no eddúr hañi kela mari añára. Há? Zeddúr zai no fari eddúr zai kiyá? Zeddúr no buzí eddúr buzíbar noóile ham gorí. Duniyar mabla, mabla alok. Duniyar situation, añárar situation alok. Buijjó né? Filistinorlla eto bosór maredde, Europe Amerikane genocide sui no goré, genocide elan no goré, Israile Filistinoré marer buli hoi. Hoi faro né? Kacmiroré, Indiyar Kacmiroré engori maijjé de, Imran Khan engori dorfore ite genocide sui goré buli sui goré no fare. Lekin mamela to añárar gán. Genocide sui goijjé asé. Duniyar mazé ekkán boro mosolla. Ummoti Muttahidar kanunor mazé genocide sui goijjé. Clear goittó sodde né? Aziya sual mattor foti sual yián. Hótom goittó sodde né? Naki bitu ana boittó sodde? Mattor foti sual yián aziya. Illa añárálla haram né? Añárar situation lla haram né? Duniyar mazé genocide Ho bosór baade Rohingya koum hoódde íballa genocide elan óiye de. Tuñí muúmikká giyói de inadde fisottí ehón thaimor mazé 2023 ot foóñssi gái. Hótom óito sar. Hon thaimor mazé genocide sui buzí de koum íba honnúa? Ho bosór baade hotókkal genocide guzori giyé goi. Palestine, Kashmir guzorodde hon bosór lóti. Ítaralla engori genocide sui goríbolla, sui gorá no, sui gorá bái no farer. Hín mosola fata lok de tolla. Tuáñra añárar lóti ummoti muttahidar mazé genocide sui goijjé asé. Híanore hoñsur dokko hare ma, hari di félto sodde né? Hótom goitto sodde né? In bilkul hotá murkai hoile hoito mane nogor ducmon beci de tolla. Hoito mane nogora. Tuáñr zobane tuñí toskara goró, tuñí koumore organize goró, iba tuáñr midiyar usil, tuáñr midiyar right, yián. Tuñí jozbale hotá hoó, tuñí Palestinot ki hoór, Israelot ki hoór, duniyar mazé ki hoór, hín koumore tuñí hane hane gola gola buzái do, yián tuáñr right, yián midiyar usil, midiyar right. Aziya tuñí iín hodún tuli tuli midiyar mazé ar zonor hotá hodún golai di, hotá loi iín loi hárer né naki no hárer? Añára hodún kiyal gorá foribó de, sobse bora duniyar mazé genocide sui goijjé de koum íba gura Myanmar nengor tabelung. Myanmar nengor Kerala bútore genocide sui goijjé. Faisala zetekkal bade óibo, yián Allar hukum. Tuñí aijja iín goródde. Mottí de ki hoitó ma bái ena. Bilkul añárar demagor bútore no aiyér. Mui beci bái tumi yar agottí mane midiyar mazé seder beder gorí tuli mane tuli félaiye añárar militiyattí. Ki hoiye la, ki haronolla Hamasore yíñot diyo, Hafez Ataullah sábore yíñot diyo? Ki óibo de, ki ói aibo de? Honnán óibo de, hondilla buzíbo de? Óite fare, duniyai dekíle luksan óibo.